Nka batla hleo enana mohlomong e kile ya ba siko. Mohlomong ke tshwana le monna Elisha ya ileng itse ha o tjha morao e le yena fela moprofeta ya setseng a le moo a tsamaya ha fihla kgathala hobane leeto le re le tsamayang bona le le letelele empa ka baka la hobane ntate Modimo yena o re mo ho rona nako ntho nngwe le e nngwe e na le nako ya yona. Hona re na le ha re entse mahlabelo kajeno dikarabo tsa rona tsamayeng di hlaye ka hosane tsamayeng di hlaye ka mora 3 days. Empa le nna ke ba jwalo ka monna mohlomong yena Jeremia ha Modimo a mo roma o re ke sa le e monyane. Empa utlwa ha ke kgone ho dula fatshe le bonyane bona baka hobane o roma ho nna ke tla otlolla letsola ke behe ditaba tsa ka mohlomong moprofeta wa setjhaba. E fela banna ho jala senyeho hobane ha ke rapela ke etsa thapedi e nyane fela ka tlasa mokgohlona o le wa heso ke tlelwa ke lentswe la ntate Modimo ke bonana go tshwara fela empa ha ke mo tsebe hore ke bona bophelo. Ore morena dipalo tsa mahlohonolo-fatsi ditlhonolofatso tsa hao di bale. Ke nahana ha re ntse re tsoha di tlwaela hobane re setse alarm. Le salimeng yona eo ore ke o ntshitse tebetebele empa ha o bala vesiti e nngwe e re ke o ntshitse lemeneng ka o ntsha tebetebele ya direla o ntsha ka jalo tebetebele ha o ntse fela o beha lentswe la hao le fikelletile. lerumo ha le tlo hlaba wena le kgutlele morao ka baka la Jehu le hlabe wena. Ha lerumo le batla ho hlaba wena Jehu la hae le hlabe wena. Lerumo la moetsa dibi ha re le hlaba wena ka baka fela la tlotso mme wa rona o pholohe. If we go lele kami.